Horas, bersama Boru Tambunan lagi. Kali ini kita akan membicarakan tentang ulos yang paling banyak namanya, yaitu ulos yang saya pakai ini. Udah tahu kan namanya ulos suri-suri ganjang. Ulos ini juga dinamai ulos handang, ulos parompa, ulos suri-suri hophop. Kalau dia ada tuhonya disebut ulos suri-suri hophop. Ulos bolean, ulos lobu-lobu, ulos handang-handang, ulos tondi. Kalau rambunya marsiraitan disebut ulos na marsiraitan rambuna, ulos suri-suri na so martopian, ulos suri-suri na so ratos. Biasanya ulos ini dipakai untuk mangupa tondi, diberikan tulang kepada berenya atau hula-hula kepada pamoruonnya yang belum gabe, yang belum dililit rindangnya, yang ditimpa malapetaka, yang sudah lama sakit, yang rumah tangga cekcok, dan yang menjadi hasorangan do ompungnya. Sudah tahu kan, mangupa-upa, mangupa tondi, diboan ma sipanganon tu na naeng diupa-upa, berupa dengke simudur-udur, manuk na margoar, sipangalumi, lapet, silambok-lambok, boras sipir ni tondi, kalapa, dohot simiak-miak, dohot haringkotanna. Nah. Alai di tiap luat cara memberikannya bisa berbeda-beda. Didok ulos handang alana disurukkon do tu boru dohot tu helana asa tor dililit andorna nasida. Adong do disurukkon tu helana dohot boruna i asa dihandang tondina, asa tibu dililit andorna. Dung manggora pamuro, digotak ma rambuna. Asa i ma parompa ni na laho sorang i, na laho tubu i. Adong do dipasahat marlompit tu pamoruonna, asa tor mangkirap di tondi ni anak nang di boru. Adong do dililithon tu pamatangna, pamatang ni boruna i manang helana i, diatur songon na disuri dohot dibaluthon tu siuban ni boruna i, asa tor tubuan anak sorangan boru. Molo ditimpa pangunjunan, dilean natoras sipanganon dohot ulos on, uju dipasahat dohot boras sipir ni tondi tu simanjujungna, didok ma, mulak tondi tu ruma, mulak tondi tu pamatang, pir ma tondi madingin, horas tondi matogu. Molo naung leleng di parsahiton, na mangalean ulos on ingkon naung na marpahompu, hula-hula niba ma. Dipasahat laho manghandang partondionna sian parmaraan manang sian parsahiton naung leleng, asa tor malum sahitna. Molo parsaripeon na di bagasan parselisian dipasahat hula-hula tu pamoruonna, hatiha padomuhon mulak lae dohot ibotona na sian parselision i. Molo na sorangan sahala ni daompungna, dilean do on tu anakna i, i ma gabe hande-handena, tarlumobi molo marulaon. Boti ma poda ni ompungta on, sipinungka ni parjolo, siihuthon ni parpudi. Alana daompungta nunga berpengalaman menjalani suka dan duka hidup. Horas, horas, horas.